Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya foila cúrur mazé Arkan State ot soledde dase maramari, Bormar terrorist military odda Mogor AA loiyóre tóile inor uore dase hotá hoiyum. Tóile Aikkafor town or mazé police sub lieutenant from Sittwe Township Police Station in Rakhine State was shot dead by two unknown motorcycle riders. Tóile Bormar public odda ar dase tarar information motafek Arkan State or Sittwe mazé tóile fulicor dhoóñr lieutenant uggwáre dase motorcycle loi zaiyóre guli mari mari félaiye yián hoór. Tóile iye tará dase ziba Mog bagi, tóile itarar torfóttu itara dase takot ola óiye de tolla itara Rengumottú buli hoó, Nefidottu buli hoó, Bormar ze honó ekkán state ottu tará zodi saádde óile tará tuli loi fare, dóri loi fare. Tóile Arkan State or ziyán capital city Sittwe buli hoó, Aikkafor, tóile yíanor elaka ókkolor mazé tarar dase bolbola bari giyé goi. Arkan State or mazé, Rakhine State or mazé 17 wán town asé de, ere bútore foittó town or mazé Mogor dase tarar Mog dase Rakhine State ziba asé, tóile tarar torfóttu tará dase othór tará dase yar mazé roiyé yián hoór. Tóile onoráre aró hoi, Mondor uttore Mehedir mazé maramari gorónor zoriya tóile beci Bormar militarir gáñthire dase dohól goijjé buliyóre news or mazé aiccé. Moge militarir gáñthire dohól gorí félaiye buli news or mazé aiccé. Tóile UN e satellite or zoriya dase tuli ainné de ere bútore Arkan State or dase doin side ottu Shan State or hañsar mazé Polowa ere dase dhoóñr militarir gáñthire Moge, Mogor AA dase dohól gorí félaiye buliyóre tará dase news or mazé satellite or zoriya dase tará Depungore dase tará fo goijjé buliyóre hoiyé. Tóile yar baade zaiyóre Butidongor Obain, Yonsongor héçe zaga ókkolor mazé Mogor AA dase military gáñthi ókkolore hámla goijjé buliyóre news or mazé aiccé. Yar baade Rasidongor elakar mazé yó hámla óiye buliyóre news or mazé aiccé. Tóile Bormar military ókkolore tará Arkan State or mazé gúm haram gorí félaiye. Tóile militarir solafira tarar dase ehón Arkan State or ócuk gora tarar dase aming ókkolore dase zaga zaga dase implementation no ódde yíano clear goríyore hoi dahaiye. Moge itara dase ULA, United League of Arakan ziba asé, ibar zoriya Arkan State or foittó town ókkolor mazé zeçé Arkanor sobsete bec abadi koum ola zaga accíl Mondo do Busidong, ziyánor mazé dase bec majority Musolman tákito, Arkanor sobsete beci abadi ola zaga óilde Mondo, Mondo Muni, Mondo town. Arkanor mazé 17 wán town asé, zeçer bútore sobsete beci manúic tákito de zaga yían óilde Mondo, beci gonobosoti zaga. Tóile e zagar, hé zagare dase Musolmanor gonobosoti zaga yíanore ehón Mogor AA r control ot buli AA dase yíanore tará news or mazé clear goríyore hoi dahar. Tóile yar baade dase Bormar dase Pogwe Dain, Mogwe Dain, Eraudi Dain, Nebido, Yengo, Kayah State, Karen State, Muen State, tóile zaga ókkol inor mazé Bormar NUG r PDF or zoriya, tóile dhoóñr dhoóñr hámela ókkol ónor zoriya háfta ibár bútore more than 200 Myanmar soldiers has been the died and 200 ottún aró bec military de asé mari félaiyé bóli clear gorí news or mazé aiccé. Tóile e foijjonto Bormar military zodi hodún maijjé yián hoódde óile, 2600 ottún aró bec Bormar military mara giyé 569 uwá fight or mazé, 569 uwá mukabelar mazé PDF or zoriya 2600 ottún aró bec Bormar military mara giyé. Tóile no thuwa de félaiyé de, surrender ói giyé de, endilla 40 zonottún aró bec Bormar fulic, nezesong, military endilla asé bóliyoré, tóile PDF or torfóttu yiáno tará clear goríyoré hoi deháiye. Tóile Bormar PDF ottú yó tará de asé lussani óiye, PDF ottú yó fight uggwá ódde óile, tóile kessú faite kessú nizottú yó lussani gorá foré, tóile ei hísafe PDF ottú yó kurbani diyé de bout bout báiyain ókkol, tóile de asé Bormar military ókkole mari félaiyé de, endilla asé bóliyoré tará de asé yiáno hoi deháiye. Tóile yar bútore yó recently gari loi zadde zaga ókkolor mazé de asé PDF bóliyoré de asé sonde goríyoré de asé hámela gorónor zoriya 15 zon foijjonto de asé PDF or manúicoré arrest goijjé bóliyoré yiáno de asé tará news or mazé hoi deháiye. Lekin yar bade yó Bormar zetará Spring Revolution bóli hoó, Bormare sóiyi democracy firai aníbolla, Bormare inclusive democracy aníbolla, federal union democracy bonibolla, Bormar mazé boraboijja hókor mirasdar boni faribólla, Bormar mazé tui Bangali, tui de asé omuk, tui omuk yián no hoó fon. Zendilla Europe, Amerikar mazé, Amerikar manúic uggwá aijja gile, híte zaiyóre, híte citizen óggoi no óggoi, I am American en hoó. Añí American. Íba no Musolman, íba no Kiristan, no íba Hindus, no íba iya. No hoibó, añí American en hoó de. Tóile Bormar mazé añí Musolman, añí Hindu, añí Borgua, añí Buddhist, añí omuk endilla hoó no faribán, I am Burmese en hoilé ói zagói fán, boraboijja beggúne héddoilla óte héndilla de asé equal right olla, fundamental right olla, zodi basic right ókkol beggún mukammal óte héndilla right olla boni faribólla bóli, equal right olla óibolla bóli, ze inclusive democracy youth generation ókkole Bormar mazé fight goríyoré aníbolla de asé Bormar hala kanun hótom goríyoré, tóile ibár mazé tará Spring Revolution or mazé kurbani der. Tóile e foijjonto zibá advisory council, Special Advisory Council or torfóttu 72 ton mukammal báfe military r át sára ói giyé goi, PDF or átot aái giyé goi en hoiyóre dabi goijjé. Bormar zetukkún media ókkol asé beggúne publish goijjé. Mazakki Darusman, Yanghee Soroweti, tarár torfóttu ze niki report nelaiyé, eçe 72 ton Mukammal báfe PDF or átot aigiyé goi, Pesu Kakwere Tamator átot aigiyé goi, NUG r under ot aigiyé goi, NUG r zibá acting president Dawala Cila, foittor dase cantonment cantonment e PDF or visit gorér, tóile tará dase ócure goríbolla buli, tará already taráttu territory ola boni giyé goi, tóile tará ankorib time or bútore tará dase office ókkol endilla Bormar zaga zaga Pagodaingor, Mogodaingor mazé, Karen State or mazé tará goríbo buli endilla tará dase hoóidar. Tóile muúntu mustakbalor mazé Bormar hálotor mazé NUG hoódde tará ek bosór furaiyé larái goijjé de, tóile muúntu arek bosóror bútore Bormar bútore tará fura dase 90 percent ottún aró tará dase cótor mazé 100 percent tará dase kamiyabi goríbo buliyóre tará dase endilla rorisa loiyóre tará dase ham gorí zar. Tarár ze niki NUG r zibá constitution asé, íba loiyóre, charter loiyóre tará dase boraboijja tará dase million dollar income gorér, tará dase baáttu thiañ ókkol aner, tará hátiyar ókkol kiner, tará dase hátiyar ókkol banar, tará training gorér, tará dase commandos training gorér, tará tóile military ókkolore hoçaibolla dhoóñr dhoóñr endilla drone machine ókkol, zinore dase tará ki gorí fare, laik gorí fare, sonduk laik gorí fare, no laik gorí fare, endilla sis ókkol tará dase technology ola sis ókkol aníyore, ehón tará dase international standard military banaiyore, tará dase fight gorí zar buliyore, yián dase NUG r defense ministry ttu hoiyore deháiye. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.